Gingrikani kesong ko nang thami joinin kang kanelo Gingrikani to mina manta Gingrikani la kang kanelo Gingrikani nomtla joinin ka hla imfuno Matsubuku Gingrikani ndiri man kamina imfuno Matsubuku wa Mindzumba ya mistake kahle senje ngembata njani naka mina kahle ni munhu tirha ngopfu ku ba Mindzumba mara music kwa angahelana okay so Ashgazeni Ashgazeni ni kumeka ni khani tlanga Mindzumba ni producer okay so mina ta album tingani so na album tinari ta Tim Matsubuki yesungula yini 2016 yeah Shivati Shambilu 2017 kuba 2018 kuba okay masifuna kuya backstage kuna wanyana la a Palms kuna performance ta kuna tatu kona ivangwe records or something music organization vangwe music organization epika swavona so we are backstage yo iva xikadani xitungululo so nikhizoba mi joina musa vanhu music wangwina va nga wu kuma kuri kahle music wa mina wu tala ku kumeka ngopfu ka xikulu.com free downloads and then loko mi tlava ku sideni nga ni fonela ka 071 139 handle ka swona swa Facebook mina swona swa Twitter na Instagram na fan page Tim Matsubuki the Rocking Team and then na fan page ya mina Mfuno Matsubuki wa Mdzumba eka Twitter @mmatsubuki nafta mano ta vela ku ta ku Matsubuki wa huma kwini kahle ka mingani ya ka minga ka Joseph wa ku tele ku tinkambi ndawu leyi ku ri ku antiki kumbe xikombo xo hi katekisa kambi ka malamulelo i nyongo ya kona no mi nga hina i ntirho wa backstage ku busy ngopfu so ni byela lawani n'wina mhaka ya ku yimbelela la swi ta njhani mi yo kopela van'wana kumbe ta n'wina mina kahle ni discover nyiko ya mina na hata vo grade 6 so ya ka hina vele ku tirhi ku rhandza ku endliwa music okay ku xa muti se na mina ku va ni na nyiko ya njhani mi swi tini musike swa muti swilo leswiwani swi famba swa nyonga swi famba ngatini okay khizimo mi jonile ka kanelo Gingrikani mi byela vanhu va subscribe ka channel ya hina a ni kombela mi subscribe eka nkanelo wa Gingrikani mi share ti-video ta ka Twitter mi tivisa na maxaka na vanghana hi nkanelo wa Gingrikani leswaku va nga titimeli swi mina mandla le kereke mi lavumula ku yini a la ku va byela ku xigaza a xikuli na ndhavuko na art na art hi ku vele hina la ka nkanelo wa Gingrikani a wu focus ngopfu ka xigaza hi va art hinkwayo ya Xitsonga and khizo ku mi joina namuntlha God bless you no God bless you so loko ku ri mina mandla le kereke Gingrikani loko ma xava ni le ka store ku tshulekile nyora I'm thirsty totora salute mi nga titimeli